Ḥadit wayeḍ, عن أبي هريرة. D acu d-yenna Abu Hurayra رضي الله عنه? Yenna-yak, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, mi ara yemmet bnadem, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Mi ara yemmet wemdan, ddusi-ines yeɣleq. Dayen, c'est fini, bqa ɛla xir. Yenna-yak, yeǧǧa-yas-d Rebbi tlata tregwa. Tlata. Yeɛni, ثلاث سواقي تجيب له الحسنات. Tlata tregwa i s-d-ittawin lḥasanat ɣer laxert. Ɣas yemmut, walakin tiregwa-agi lebda ssawaḍent, lebda ttazzalent. Targa tamezwarut d acu-tt? صدقة جارية. Cckel-ines akka, mačči صدقة جارية, صدقة جارية. Ṣadaqa ljariya. Yiwen ma yella iɣaz lbir fi sabilillah, ad swen seg-s ama d ledyur, ama d lḥayawanat, ama d imdanen, ṣadaqa jariya. Win ara ixedmen abrid, ṣadaqa jariya. Win ara yebnun tala di taddart, taɛwint i taddart, ṣadaqa jariya. Win ara yebnun lǧameɛ, ṣadaqa jariya. Win ara yebnun timɛemmert, ṣadaqa jariya. Ṣadaqa jariya, ṣadaqa jariya. Xir Rebbi, ma tuɣeḍ taktabt, ad tt-tefkeḍ i yimusnawen di lǧamiɛa-nneɣ, neɣ di tanawiya-nneɣ, d lxir ameqqran. Taktabt, di mkul ci, ama di Lqur'an, ama di la science, ama di l'astronomie, ama di lǧuɣrafiya, ama di rriyaḍiyat, ama di la science, yakk taktabt d-ittaken tamusni, teǧǧa-tt dinna i wudem n Rebbi, ad txeddem fell-ak alamma, yeɛni, alamma tenger ddunit. Targa tis snat, أو علم ينتفع به. Win d-iǧǧan tamusni, d-iǧǧan lɛilm, d-iǧǧan taktabt, matalan, iǧǧa-d lɛilm, lɛilm-agi d targa tameqqrant ara s-issiwḍen lḥasanat alamma tenger ddunit. أو ولد صالح يدعو له. Hada ma yella yiwen iwefeq-it Rebbi, iǧǧa-d dderya n leḥlal, dderya iṣelḥen, ɣas kečč temmuteḍ, ur k-tettun ara. Lebda ad s-qqaren i Rebbi, a Rebbi, semḥ-as i baba, semḥ-as i yemma. Ad k-ttaken ddeɛwa lxir, ad k-d-ttawin ddeɛwa lxir. Ulamma xedmen lxir deg wiyaḍ, win umi xedmen lxir, Sidi ṛḥem Rebbi lwaldin-ik. Hatan, Allah ibarek, daɣ walad ṣaleḥ. Ma d win i tent-ijemlen akk, ama aseɛdi-s. Ncallah Rebbi ad ɣ-d-tṣaḥ meqqar yiwet n terga. Ma d win izemren tlata, a lxir a rrbeḥ, ma ulac meqqar yiwet.